Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Karibu wangu bamoyo wa chani mulelila tata abana enu balelilako ifyamano kulilako akabunga kamutengo wa chani imwe mulelila abana enu basange kwa pakulila mwateka ekililo mu ofisi muneni bamndala mulebukisha namyebele last time mwilamona kwati Zambia yenu mweka nangula town yenu mweka Zambia ya mwina Zambia uyonzi na town ya bena Zambia bali bonzi. So imwe muvwayo okuba bubosi bali abo mule shupana na bena abena oga na ba michero ma leaders balya baba ma politics ma political leaders leader na boss ifyali pisana mwirapa mwirapa bu leader na bubosi balya bena oga na bena michero batungurula abantu balya abantu ngala bakwata ma problems bayakuli leader mkuya mkuyirishanya natukwata ma problems twafwenyiko tandiza. So filya ifo bachitilia bena oga na bena michero bali sitafye bwino bali tondonganisha kwa abantu bakwate kwa pakulira bali sunga ama families bali ama vendors bali balelolera market yisuke ile market ile hapa mimi pa Simon Muyo kubabika kwa pantu bakwe bache bale waya wayako balolera besu market imwe mwateke ekiriro mwambo kulira imwe na imwe mudala na imwe mulesala kone fya kulira wechikulu chonse wabifya na pamenzo ati kwati na bakufya nda kumatole awe tora mu 5 abena ogara bena michero na bena ulya gero ulya umbi ulya filefo bachitire kuyafu abantu abapera kwa pa kubombera bali chitafe bwino kaili bena Zambia mali dazi balya bale umvwa efo chumvika nga wakwata pressure abantu balefo ayopo babutukira ku malidazi ulefu abale butukira kuri iwe shiriwe yola balipirisha n'indala mapasi musoni hapo ule umvako n'enzoni wamfu wali bakona bwino walisanga echuma echo wachibombere alifwa nayo ile nchende yo leliliyo abale rwishesho nchendesho balifwa yo waisa fe mukulira fye abano bakwate kwa pakubombera panzi ulelira walikwata na office eh yama tanishitete mufaya ko fe nangoni nchitofe imbia kuchita mwayako pena ngoni kuzambia ni kwa yako bali kuruti mwafa yako nchitoka ni mwachita ku apply ne chisungu mulalanda better than mule chunguru fena chikamera ukopa kopa abantu bami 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 asukeko mwambo okulira mwateke ekiriro alira alira mwana alira alira Petero alira alira mwana alira alira Petero chitambara e chitambara walira uyo kale bwangu iwe wayako nangu ni ku Diamond TV filafine watemo kubonja kamera wayasita apply ya bu journalist kaine chisungula landa kuchilepsha kama question yale yaene uize police eze uize shani shani filafine muipisha kama question ya masetting better than kula shunguluka fena chikamera ulipisha abantu kama question yako tako tena na na mano kabiyeni kuma Prime kuma Diamonds kuma Camunet kuma ABN TV kuma shani balefu kwa ma journalist bale bakwachi balepisha kwa chisungu chilecha kwa waipisha omuntu echisungu abantu bafo kuishwa kwa chisungu kwa TV ne chisungu chilandire batata bakamwirero who is not shan shan to not from shan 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 kale bwangu. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.